Абон у бӕрӕгӕй сӕфт адӕмы дунеон бон. Уыцы адӕмы номыл Цхинвалы Мадымайрӕмы аргъуаны раз гом ӕрцыд цырт. Мадзалы хайад райстой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хиуӕттӕ, горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕвӕрттӕ. Президент банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн, цӕмӕй сбӕрӕг уа уыцы адӕмы хъысмӕт. Абон махӕн ис сӕфт 140 адӕймагӕй фылдӕр. Кӕдон ӕбӕрӕг сты, кӕдон нӕ зонӕм, кӕм сты, удгас сты, мард сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Красный Крестимӕ ӕнгом куы ссӕуы, цӕмӕй сӕ сбӕрӕг кӕной, куы ссӕуы МПРИ-йы хаххыл, куы ссӕуы Женевский дискусситы хаххыл. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мах махӕн Ныман абон нӕу зӕгъын, ӕмӕ кӕцыдӕр адӕймаг сбӕрӕг, адӕймаг сбӕрӕг кодтам, кӕцыдӕр адӕймаг йе нусы йе нусон бынаты ссардта, бавӕрдтам ӕй ирон ӕгъдаумӕ куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ куыдфӕнды ма уыцы куыст дарддӕр сӕвджын. 1990 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 140 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонмӕ абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бинонтӕ. Хӕдзармӕ нӕм бацыдысты, ма мын ракодтой мӕ бинонты, мӕ сывӕллӕтты фыды. Фӕстӕ фӕцагуырдтам бирӕ, фӕлӕ нал ссардтам. Мадӕримӕ у бӕрӕг сӕфт. Алаз дӕр уырдӕм ӕрбацӕуын байдайӕм, цӕмӕй сын сӕ ном ссарӕм. Йӕ ном йӕ мыггаг куыд у? Уалыты Федор Георгийы фырт. Мӕ сывӕллӕтты фыд бӕрӕг сӕфт у, науӕд фыццӕгӕм азӕй. Къахӕй рахызтысты Дменисӕй рацыдысты мӕ мӕнӕ хъӕды. Мӕ сӕ хиты рцахстой мӕ ӕм фесӕфтысты бӕрӕг. Фӕцагуырдтам цалдӕр азы, кӕдӕм нӕ фервыста, фӕлӕ ницы бӕрӕг абоны онг дӕр. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт сбӕрӕг кӕныны фӕдыл чи кусы, уыдонӕн. Уыдон нымӕцы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты кусджытӕ дӕр. Джиоты Оксана, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».